Halò, halò, sean thugaibh a-steach dhan a' bhlàst taca-teine. Sinne a th' ann sgioba Facal Gàidhlig na Seachdain. Aidh, saoil dè am facal a th' againn a-nochd, eh? Siuthad, a Sheilidh. Ah, fòrladh. Facal math Gàidhlig airson Seachdain na h-Iomain, anns a' Bheurla a' ciallachadh a volley. Aidh, 's nach mi a bha math air iomain nuair a bha mi na b' òige. Gu tric rinn mi fòrladh air a' bhalla agus fhuair mi iomadh tadhal. Ò, seadh, feumaidh gun robh thu fìor mhath, ma-thà. Uill, bha mi a' cluich aig fìor àrd ìre. An do chluich thusa iomain a-riamh? Cha do chluich, ach dh'fheuch mi uair air caman a chruthachadh a chluicheadh leis fhèin. Agus gu dè am feum a tha sin? Uill, cha robh e gu mòran feum, cha robh e ach cunnartach deireadh an latha. Dòigheil againne, sin agaibh ma-thà Facal Gàidhlig na Seachdain. Fòrladh.